Ih hnoi yie aengx gorngv daaux jienv mingh. Ih hnoi yie tov naaic deix gorx-youz dorc nziex ong-gux. Yie oix naaic nyei jauv se naaic taux maanc muotc ga'naaiv. Maanc muotc ga'naaiv naaiv joux waac nyei eix leiz se dongh mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei caux mbuo m'zing mangc maiv buatc nyei ga'naaiv, ninh mbuo ganh cuotv daaih fai? Fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Za'gengh faam-gorx faam-dorc zeix ninh mbuo daaih fai? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei gouv caux ziex ziex cin fingx Janx nyei gouv, haaix dauh nyei gouv gorngv daaih gauh zien? Mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc maiv buatc nyei ga'naaiv da'yietv nyungc se nziaaux. Maiv gunv mbuo mangc maiv buatc nziaaux mv baac za'gengh maaih nziaaux nyei. Mbuo yaac haiz nziaaux buonc mbuo nyei sin laangh, buonc ndiangx nauv, buonc biauv mbaang, mv baac mbuo mangc maiv buatc nziaaux. Da'nyeic nyungc ga'naaiv mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc se mienv caux janx-daic. Maaih ziex ziex dauh mienh zuqc janx-daic zoux haeqv ninh mbuo. Maaih deix haiz janx-daic nyiemv, maaih deix haiz janx-daic jatv, maaih deix haiz janx-daic kenv jaang, maaih deix haiz janx-daic gorngv waac, maaih deix haiz janx-daic fiuv, maaih deix haiz janx-daic baaux nzung. Mv baac zuqc janx-daic zoux haeqv naaic deix mienh mangc maiv buatc janx-daic. Da'faam nyungc se hnyouv. Mbuo gorngv maaih deix mienh hnyouv longx, maaih deix hnyouv waaic. Mbuo yaac mangc maiv buatc mienh nyei hnyouv. Ndie-sai haih paaix mienh nyei ga'sie mv baac mangc maiv buatc mienh nyei hnyouv. Da'feix nyungc se wuonh mbaeqv. Mbuo Iu-Mienh caux ziex ziex fingx Janx yaac sienx mbuo baamh mienh maaih wuonh mbaeqv nyei. Mv baac mbuo yaac mangc maiv buatc mienh nyei wuonh mbaeqv. Liemh mbuo ganh nyei wuonh mbaeqv mbuo yaac mangc maiv buatc. Da'hmz nyungc se lungh nyei douz. Janx-Taiv nyei waac heuc ไฟฟ้า, Janx-Kaeqv waac heuc dienx horv. Longc naaiv nyungc douz zoux duqv ziex nyungc. Mbuo haih longc lungh nyei douz zouv hnaangx, longc bungx TV, longc ziux njang. Se gorngv maiv maaih naaic nyungc douz nor, mbuo bungx TV maiv zieqc. Dongh naaic nyungc douz naaic mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc. Maiv gunv ninh gan jienv wuov hlaang daaih, mv baac mbuo mangc maiv buatc. Se gorngv lungh douz nyei hlaang taatv mingh njutc mingh mbuo mangc maiv buatc, haaix dauh yaac zeiz mingh hluo zuqc nanv zuqc, lungh douz ziouc buov zuqc fai cuotv zuqc wuov laanh mienh aqv. Maaih deix zungv zuqc lungh douz buov daic cuotv daic mi'aqv. Jiex daaih yie oix naaic taux mba'hnoi nyei jauv-louc. Mba'hnoi ganh haih cuotv daaih fai? Fai maaih dauh ziouv zeix mba'hnoi daaih? Hlaax caux hleix ni, ninh mbuo ganh haih cuotv daaih fai? Se gorngv mba'hnoi, hlaax, hleix ninh ganh haih cuotv daaih nor, ninh hnangv haaix nor cuotv daaih? Mv baac se gorngv maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih nor, wuov dauh ziouv se dongh haaix dauh? Ninh hnangv haaix nor zeix mba'hnoi, zeix hlaax, zeix hleix? Mbuonx fai mouc ninh ganh haih cuotv daaih fai? Mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev yaac maaih njang, maaih hmuangx, maaih lungh hnoi zanc yaac maaih lungh muonz zanc. Lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc ninh ganh cuotv daaih fai? Mbuo Iu-Mienh sienx za'gengh maaih mba'ong nyei. Mbuo mouz dauh baamh mienh yaac hiuv nyei. Mba'ong haih piqv ndiangx, haih piqv saeng-kuv, piqv mienh daic. Mba'ong se ninh ganh cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh daaih? Mienh muoz-doic, meih mbuo hnamv jiex taux naaiv diuh jauv-louc nyei fai? Mbiungc ni, haaix dauh zeix daaih? Fai ninh ganh cuotv daaih? Yiem naaiv norm lungh ndiev nyei mouz dauh baamh mienh hiuv nyei. Naaiv norm lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ga'naaiv za'gengh qiemx zuqc mbiungc. Se gorngv lungh haanz lungh maiv duih mbiungc nor, yiem naaiv norm lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ndiangx, nyungc-nyungc miev, caux nyungc-nyungc hieh zoih saeng-kuv, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, aengx caux jienv mbuo baamh mienh, gengh oix zuqc kouv taux ndoqv aqv. Duih baac mbiungc fai duih mbiungc samh-samh nor, mbuo buatc maaih jung hinc jiex lungh. Jung hinc nyei jauv ninh ganh haih cuotv daaih fai? Fai maaih dauh ziouv zeix ninh daaih? Zorng caux mbaengx la'haaix ni, ninh mbuo ganh cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Mbuo yaac buatc maaih ndoqv, maaih ndaaih, maaih koiv, yaac maaih njaangh. Naaiv deix ga'naaiv ninh ganh haih cuotv daaih fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Naaiv norm ndau-beih ni, ninh ganh haih cuotv daaih fai? Yiem naaiv norm ndau-beih nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc ga'naaiv. Mbuo buatc maaih la'bieiv. La'bieiv caux naaiv norm ndau-beih ninh ganh haih cuotv daaih fai? Se gorngv ninh ganh haih cuotv daaih nor, ninh hnangv haaix nor haih cuotv daaih? Fai maaih dauh ziouv zeix ninh mbuo daaih? Se gorngv maaih dauh ziouv zeix daaih nor, wuov dauh ziouv se dongh haaix dauh? Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh oix hiuv duqv maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx yiem haaix daaih nor, Meih mbuo muangx daaux jienv mingh oc. Yie oix gorngv bun meih mbuo muangx. Maaih buonv sou nor fiev jienv maanc muotc ga'naaiv nyei gorn-baengx bun mbuo hiuv. Wuov buonv sou yie mbuo heuc Maanc Muotc Ziouv nyei Sou fai Maanc Muotc Ziouv nyei Waac.